Vakavunisaka tiko ena itikotiko vakaturaga na volavola na noda peresitedi ni noda matanitu. Nomuru vanua saka e Caumatalevu, nomuru itikotiko na turaga na Tui Macuata, taukei Bolatagane. Oi, oi, oi. Vakavunisaka tale tiko ga ena veiqatu ni masi ka muru sa vakacabodra tiko na siga levu daidai, na kena liga ni veiqaravi ena loma ni itikotiko vakaturaga. Au raica tiko na turaga, dua na ilakolako sa cabe tiko mai nomuru itikotiko na bogibogi daidai. Na ilakolako ga mai na nomuru valenivolavola ni Fiji Rugby Union, na kena matatimi na under 20. Dua na kamunaga sa laveti tiko nomuru mata, se nodra itatau saka tiko. Tatau ni valenivolavola ni rakavi, dabe saka tiko na turaga ni Mudumudu ni Lewa. Naka. Na vanua saka e Burebasaga, nodra itikotiko na marama bale na Ratu Dreketi. Naka. Dua na yaqona sa nodra isevusevu tale tiko na nomuru itikotiko vakaturaga na bogibogi daidai. Me vaka ga na kena ivakarau ni vakarau biubiu e dua na ilakolako me lako na dua na vanua. Na dau lako mada mai me mai tataunaki ira vua na nodra imadamada, ka muru sa vakaraitaka tiko na tama ni vanua o Viti, nodra itikotiko na turaga na peresitedi. Naka. Kamunaga sa sere vakaturaga tiko mai na matanitu vanua e tolu mai Kubuna, nodra itikotiko na turaga na Vunivalu Tui Kaba. Ni Burebasaga, nodra itikotiko na marama bale na Ratu Dreketi, turaga na Vunivalu, kei na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Na sotasota ni under 20 ka ra na lako tiko kina na cauravou na vica na macawa sa tu e noda tamata, sa mai koro e rua na yabaki na kena mino tu ni vakayacori baleta na mate veidewavi ma veitauvi tiko na noda vuravura. Ia da vakavinavinaka tiko vua na itovotovo ni Kalou ni sa rawa tale ni soli tiko na galala me ra lako ni koro tiko e rua na yabaki na nodra sogo tu na vakaitavi me baleta na mate veitauvi ma mai veitauvi tiko na noda vuravura na vica na yabaki sa koro. Naka. Sa tu tale ga na vakanuinui ni muru na solia tiko na nomuru veivagalalataki, solia tiko na nomuru veivakalougatataki, nomuru veisereki ena ilakolako sa ra kacivi kina na cauravou ena nomuru matanitu o Viti. Naka. Dabe tale tiko ga na turaga na dauveivakatavulici, nodra vanua saka i nodra itikotiko na turaga na Tui Vuda. Ra dabe tale tiko ga ira na kena liga ni veiqaravi ka ra duavata tiko na bogibogi daidai me ra mai, me ra vakasiva mata mai, me ra bau mai tatau tale tu ga ena ilakolako e sa ra kacivi tiko ena vica na macawa sa. Naka, naka, me balabala saka tiko na vosa ni kamunaga. Kamunaga ni tatau, sere vakaturaga tiko mai na nomuru valenivolavola ni Fiji Rugby, na kena Mudumudu ni Lewa mai Burebasaga, nodra itikotiko na marama bale na Ratu Dreketi, turaga na Vunivalu. Dabe vakaturaga tiko ga ni itikotiko vakaturaga ni peresitedi na noda vanua, nomuru vanua saka i Caumatalevu, nodra itikotiko na turaga na Tui Macuata kei na kena imuri, Sosoratu. Sa ciqomi tu na masarau, na masarau vakaturaga. Masarau ni tatau. Na itukutuku ni sa na vakarau mai biu vanua toka na sokotaki tiko na waqa. Na waqa ni valataki vanua ena qito levu. Sa tu i matada. Sa mai veikau mai na vunilewa kei na kena vakailesilesi, kei na liga qaqa, a sosovu ni vanua. Na kena kau tiko ena drotini i qito ena vatavata e vuravura. Sa rogoci tiko na kena vosa. Sa oti e rua na yabaki sa ga mai dola. Sa vakaraitaka na noda vakavakarau. Sa vakaraitaka na noda veivakadeitaki. Dau solia eso na gauna, vakatara na Kalou me dau yaco eso na ka me da tarai keda cake tale kina. Sa dua na gauna vou da sa lako curuma tiko oqo. Sa dua na gauna vinaka. Au dabe toka oqo, vakasamataka toka na veitimi kece era mai tatau tiko i ke, era lai tatau tiko me ra lai qito tiko na veisisivi i vuravura. Sa dua na itutu vinaka kei Viti na siga nikua. Na noa mai tatau o ratou na timi ni special, ra lako na Olympics. Era lako mai na gauna ratou na cauravou kirikiti, ra lako tale ga na veisisivi ni qito e vuravura. Na vula sa oti, vula ni a lako mai ratou na timi ni rakavi ni o ira na valeqai na vosa kei na rorogo. Ra lai kauta tale ga na yaca i Viti ina veisisivi vuravura. Na mataqito kece ni Viti tiko na gauna oqo, era sa veisisivi tiko ina vuravura. Tou sa sega ni veisisivi na Pasifika kei na matanitu vakaPeritania. Tou sa kalawa tale i cake ina vatavata ni qito e vuravura, sa World Cup. Baleta na cava? Tou sa vakadinadinataki kedatou. Nikua ni mataka, a biubiu kina nodatou timi ni Viti. Na lai veisisivi ena qito na yasa ni vuravura oqo. Na lai Australia na timi ni Drua. Sa cagi donu tu na noda lako. Sa raica sa dua na rairai vou sa lako mai. Sa veikoti ga ena vunilewa vou. Na turaga sa mai na Burebasaga. Ko na nodra itikotiko na marama na Ratu Dreketi, turaga na Vunivalu. Sa dua na veisau levu. Sa marau na vanua o Viti, keimami marau ni va tu qo na kena irairai. Sa tekivu me veisau na vakarau ni noda veiqaravi, veisau na noda vakarau ni rai. Sa dau sara dua na vakatagedegede cecere. Eda vakavinavinaka tiko vei ira sa liu yani ena nodra veivakarautaki, ena nodra ituvatuva. Noda mai tomana o keda oqo, meda tomana tiko ga na kena veiqaravi, meda laveti tiko ga kina na yaca ni noda matanitu, ka vakauasivi na kena tarai cake tiko na gaunisala me ra na muria yani o ira na noda isolisoli era se bera mai ena veisiga ni mataka. Dou sa vakarau lako oqo na timi ni Viti. Na timi yabaki 20, na timi ni under 20, me dou na kauta na drotini ni Viti. Dou sa na tekivu kalawaca yani oqo na buturara ni qito e vuravura. Sa na tekivu rai ki Viti kemudou o vuravura. Dou sa na vakarau gole, mo dou na mataka na matanitu o Viti. Dou sa mai tatau. Sa ka levu na marau ena vakavinavinaka ni dou gole mai, dou mai vakadeitaka na nomudou ilakolako. Au sa tukuna oti tiko, sa bukati tu na kena druadrua, sa liwa tu na kena cagi, sa cila tu na kena siga. Dou sa na vakarau gole. Dou lako na qaqa, dou lako na yalo e dei, dou lako na yalo e doudou, dou kakua ni rere. Ni keimami na lewe i Viti sa tiko vata kei kemudou. Na neimami veimasulaki, na neimami veitokoni, na salavata tiko kei kemuni. Na tokoni kemuni tiko, vakavinavinakataki iratou tiko na nomuni dui matavuvale. Nomudou sa lako na vuku ni veisusu yaga ra vakayacora, meda na qaqa vata kina na matanitu o Viti. Noda vata tu na dodonu, salavata tiko vei kemudou na veimaroroi ni liga ni Kalou. Cecebuya tiko na droti ni Viti. Kalougata tiko na noda timi ni Viti. Mana. Ni sa tiko na turaga na CEO, na ni rakavi, soqosoqo rakavi Viti. Dou tiko na kena vakailesilesi. Au taura na gauna oqo meu kidavaki kemudou ena yalovinaka kei na yalo vakavinavinaka kei na yalo marau. Kei kemudou na dau ni veituberi ena mataka vinaka nikua. Taumada au via vakavinavinakataki kemudou ena nomudou solia tu nomudou gauna, na nomudou vuvale, biu tu na matavuvale, biu tu na nomudou valusi tu nomudou iyau ena cakacaka levu ni veituberi vei ira na noda, vei ira na luveda, na cauravou sa dabe tu qo e matanitu. Na veivakarautaki dou sa vakarautaki, dou sa vakarautaki ira tiko. Vei ira na noda, na yaca era na rogo na veisiga ni mataka. Dou sa tekivu bulai ira cake mai na turaga lelevu kei Viti ena buturara ni qito. Ena nodra lai rogo na yacadra ena veika lelevu era na lai rawata ena vukumudou sara ga na turaga. E sega vei keimami na iyau, na koula, na siliva me keimami na dolei kina na vakavinavinaka levu ena nomuni solia tu na nomuni gauna, na nomuni iyau ena nodra vakarautaki ira isolisoli. Sa ra dabe tu qo. Sa vaka tu qo na kena roka ni siga nikua. Au nanuma meu bera ni tau na vosa ni vei ira na cauravou, meu nanuma meu vakavinavinakataki kemudou taumada. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni turaga na CEO, Sale, vata kei kemudou na dau ni veituberi. Vinaka vakalevu sara na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo dina ena yalo ni veinanumi mo dou mai vaka tu qo na kena roka ni siga nikua. Sa noqu masu me na sobu tiko na nona loloma na Kalou vei ira na nomudou dui matavuvale yadudua. Me ra kalougata o ira na vuvale, vakabibi o ira na isolisoli. Me ra kana mai na vua ni nomudou cakacaka vinaka. Me ra dewadewa tale ga ni nona veikacivi na Kalou ena veisiga sa tu ni mataka. Me dua tiko ga noqu itavi, meu vakavinavinakataki kemudou tiko na mataka ni siga nikua, a sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Vinaka ni sa tiko na kemudou na lewe ni timi. Au a tukuna tiko na vica na macawa, vica na vula na yabaki qo sa lako mai kina mai tatau. A sa lai qito sara tiko na world stage. Timi kece ni Viti lako tiko mai tatau ke, era mai tatau tiko na lai qito tiko na world stage. Sa kemudou qo. Kemudou dou sa digitaki mai, mo dou sa mai vakarautaki qo. Mo dou na lako yani ena kena matataki o Viti. Au vakabauta e se levu vei kemudou sa qai matai na nona lako mai ke qo. Ena levu tale vei kemudou qo sa na tekitekivu noqu raica na matamudou i ke. Sa kena itekitekivu. O ratou na Drua, sa dau raici iratou maliu, ratou sa lako tu ga qo. Mai tatau, tou sa yacova sara na nona vakatagedegede vinaka ya. Ia oqo sa raici kemudou, sa tekitekivu noqu raici kemudou, na nomudou mai tatau tiko ke, na dou na matataka tiko na timi ni Viti ena veisiga ni mataka. Au nanuma dua na gauna au se cakacaka kei veitalanoataki vakavolavola. Na gauna cava na timi ni Viti ena qai yacova na rakavi vuravura? E tukuna dua na turaga, na timi ni Viti se bera ni sucu. De lakolako kemudou qo. Au masuta tiko, au nanuma tiko e vu ni yaloqu e dua na noqu gauna ni veiqaravi kena levu na ka vinaka au na donuya. Levu na ka vinaka. Au sa vakila tiko. De lakolako sa kemudou qo. Ia dou lako, sa lako qo na Drua. Ia kemudou, dou sa, keimami sa nanamaki sara tu keitou qo, kalougata. Na dabe tiko na nomuni vale qo na siga nikua. Keitou se raici kemudou rawa qo. Na neitou italanoa. Na yaco dua na gauna na vanua ni sa na yaco kina. Keitou na gone a lako yani mo matani lai tikotiko. Nodra tatau. Dou kila tiko. Na buturara dou sa lakova qori sega ni buturara rawarawa. Dina na lako na vakayacori na qito. E levu na ka e tiko na ukita na ka ni rakavi. Koya dau veivakaleqai. Au na tukuna mada donu vei kemuni. Levu vei ira na noda timi, na noda dauqito, tu vei ira na taledi, tu vei ira na kila, me tadola vei ira na katuba ni veivakatorocaketaki. Na nodra lewa ca, era sega ni tauca kina na vuana. You are the next generation, you are the new generation of rugby players that is going to go into the world stage. If I were to advise you today, listen to the management. Do not be swayed. Don't look at what's out there. Eh? Look at what brought you into this, wearing that shirt and wearing that jersey. The passion that you had, that you wanted to play rugby, is what that brought you here. And do not be dismayed when you go out there. Macala, eh? Kakua ni raica na ka tadola ni katuba. Nanuma tiko. Ni o na muri cala, o sotava na kena kuita. Don't, kua ni vakayagataka na ka qo me lai lusi wale, na veivakarautaki qo. Ni nanuma vinaka sara tiko ya. Ni se gone, se vo levu na nomuni gauna ni qito, ni vakayagataka vinaka. Me rawa ni marau ira na nomuni tamamuni, ira na nomuni tinamuni, ira na nomuni tubutubu. So vuli mai na ka sa oti. Learn from the past. You have created record in the last few games. I've been following you. So keep it at it, but keep going up. Eh? I'm serious because I know this is your future. Yeah? I've heard Semi Radradra is in town. And I've heard stories that na nona achievements o koya. So that's Semi. This is the under 20. And you can be the next one. Eh? Vinakata keimami Viti, me keimami, we want to, keimami vinakata me keimami raici kemuni to be, mo ni lako vaqo, mo ni reki Viti vaqo. That's what we want. Vinakati keimami, vinakati kemuni me levu na gone me ra qai tubu cake tiko qo me ra vakataki kemuni. So you are going to be role models. Your younger brothers and sisters, they are going to look up at you today. Starting from today, when they see us on the news, they know. There's the next wave of champions in rugby. You are the titans of Fiji rugby now. So when you leave this place, I've always said, ke tu so na nomu leqa, something that you have, some problem, some issues that you may have that you cannot share with your coaches and even the management, leave it here with us. I have a lot of people here that can share those problems. Go out and play. Go and do what you wanted to do. Nobody told you to come and play rugby. You yourselves wanted to come and play rugby. So go out there and do what you wanted to come and do. So we are all here to support you and push you all the way. You know, we all go through challenges in life. We all go through hardships. But beyond that, it's smooth sailing. So now you're being tested. Going out there, remember, you're going out into the world, and the world is ready to take you in. But mark my advice, just be confident in what you do and listen and do what they tell you. Talairawarawa ga na vakarorogo. E sa ka taucoko na ilakolako ya. Sa vakanuinui vinaka nomudou ilakolako. God be with you. God be with you and come victorious. Vukei keimami kece na lewe ni vuvale, and even your families in Fiji, we are all behind you. And we are all behind you, the team, the coaches and the management. Let's take the Fiji rugby to another level. Eh? Much has been said about Fiji rugby. But let's change that. Vakalougatataki kemudou na Kalou. Vinaka.